Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ön tarafı modelledik. Tabii ki genel hatlarıyla. Şimdi arka tarafları da modelledikten sonra modelimin ana yapısı ortaya çıkmış olacak. Ondan sonra tabii ince detayları işleyeceğiz. Bunun için gerçek görsellerden de buradakiler yeterli olmuyor onlar için. Aslında bir nebze yetebilir ama onlara da ihtiyaç duyuyoruz. Tabii Blueprints dosyaları olsa bizim için daha iyi olurdu. Bu model bittikten sonra biz Blueprints dosyalarını da oluşturmuş olacağız zaten bu modelin. Ama şimdilik gerçek görsellere de ihtiyacımız olacak. Oralardan referans alacağız. Şimdi bu arka kısım için şöyle bir durum var. Gelin bir analiz edelim. Şimdi ön kısmı yaparken ön çamurluğun üst kısmını oluşturduktan sonra keskin hattını modelimizi dağıttık. Yalnız şimdi burada model artık bütün bir şekilde geliyor. Yani burayı oluşturup ondan sonra buraları birleştirmek bizim için daha zor. Şimdi bakın, burada olayı iyi okumak lazım. Geliyorum buradan. Modelimi biraz geri çekiyorum. Şimdi ufak bir detay gözden kaçtı mı modelin bütün ana yapısı bozuluyor. Yani modellemek de çok zorlaşıyor ondan sonra. Bakın, öndeki ana hat burada da var. Yani bunu böyle bırakıp, yani şu şekilde bırakıp buradan dağıtmaya başlarsanız veya şuradan dağıtmaya başlarsanız bunu düzeltmesi de zor olacak. Çok ufak bir detay ama şu hat şuradan geliyor, aşağı doğru iniyor. Tabii dediğim gibi Blueprints dosyaları olmadığı için, burada da bir gölge düştüğü için buradaki hattı tam göremiyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, şöyle yakınlaştırıyorum bunu. Alt X yapayım, alt tarafı daha göreyim. Şurada hafif bir meyil var. Ona çok takılmıyorum şimdilik. Dosyayı düz çektiğim için o da düz gelmiş. Şimdi orada hafif bir meyil var. Ona daha sonra bakarız. Şimdi bakın, burada yapmam gereken olay şu. Şöyle geliyorum. Biraz kalın kaldı. Az daha çekeyim şöyle. Şu kalınlığı istiyorum neredeyse. Geldim. Şöyle çekiyorum. Evet. Buradan Shift'le yine aynı mantıkla şöyle kopyalıyor. Kopyaladıkça da yani hemen hemen şunları karşılamasını istiyorum. Şöyle geliyorum. Döndürüyorum. Şöyle geliyorum. Tekrar döndürüyorum. Yani bunu burada, pardon, bunu burada karşılayabilir. Şöyle döndürdüm. Evet. Bakın, burada bir hattım var. Bu model bunu karşıladı. Şuralara ekstra segment isteyecek. Onları daha sonra zaten oluşturacağız. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şuraya geliyorum. Bakın, şurayı şöyle döndürüyorum karşılayacak şekilde. Burada da bir hattım var çünkü. Arka fara denk gelen. Ve devam ediyorum. Burada simetri alamıyorum. Model çünkü artık buradan bütün geliyor. Ki esas önemli olay burada. Şimdi burada karşılayan kısımlar şöyleydi. Yani burada ayarlayabiliyorduk. Şimdi burada hem buradan çıkıyor hem de arka kısım ön kısımdan çok farklı. Hem dönecek hem de bir simetrisi yok. Yani orada yakalama şansımız vardı ama o simetriyi burada yok arkadaşlar. O yüzden burayı ayrı ayrı devam edeceğiz. Şimdi şöyle yapacağız bakın. Şöyle geliyorum. Çünkü şurada bir hattım olacak. Şimdi şuraya geliyorum. Burada da bir hattım olacak. Ve aşağı doğru indiriyorum. Şunu da şöyle düzlüyorum. Ve bırakıyorum. Şuraya çok takılmıyoruz. Oraya geleceğiz. Şimdi bakın. Burada birbirlerini karşılayan kısımları birbirine dikebiliriz. Ama şöyle gelelim hatta. Önce bir dikelim. Şimdi bakın. Şöyle dikiyorum. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu buna dikerseniz. Şimdi burada bir sorun oluşacak. Neden? Geri alıyorum hemen. Şimdi şurada bizim bir hattımız vardı. Hemen height selection yapalım. Burada bir hattımız vardı. Şöyle dümdüz geliyor. Şimdi biz ilk derste hatırlayın. Şu genel hattını görmek için buradan shift'le çekiştirmiştik düz bir şekilde. Tabii düz çekiştirdiğim için şuradaki hizaladığımız hat düz geldi. Bakın, normalde şuradan yukarıya doğru arka fara kadar devam ediyor. Şimdi bu hattın düzgün bir şekilde şöyle yukarıya doğru devam etmesi lazım. Şöyle geliyor. Şurada hat. Şu çizgi yani bütün olarak dümdüz şekilde devam etmesi lazım arkadaşlar. Onu dikkatli ayarlayalım. Evet. Şurada. Tamam. Şöyle alıyorum.
Tamamdır. Şimdi bunu ayarladıktan sonra şimdi buraya geliyor. Şimdi bunu buna diktiğim takdirde bakın target world diyorum. Buraya diktiğim halde. Şimdi bunu buraya dikemiyorum artık. Şimdi ne oldu? Neden buraları buraya dikemiyorum? Şimdi şu hattımın var ya, şu hattımın. Benim bunu koruyor olmam lazım. Geri alıyorum birazcık daha. Yani ben buradan şunları diktiğimde ne oldu? Şuradaki hattım ve şimdi önden de bakalım. Şuradaki hattım bozulmuş olacak. Tabii ki biz burayı şu an ellemiyoruz. Bakın left görünüşe geliyorum. Burayı zaten size göstermek için bu şekilde oluşturdum. Şimdi bu hattı korumam lazım. Şimdi tekrar gösterelim. Şuradan target dediğimi şuraya diktim mi? Şimdi bakın şu hat bozuldu zaten. Dediğim gibi. Şimdi böyle yaparsam aslında turbosumu da attığımda şu hatta sorunda olacak. Ne yapmam gerekiyor? Geri geliyorum. Varsayın ki yanlış yaptık. Bunu buradan düzeltelim. Bak, katla şöyle yapalım. Ben ne diyordum? Şu yapıyı korumam lazım. Geliyorum şuradaki poligonları bir siliyorum. Şöyle vertex'i tekrar alayım. Target diyelim. Şöyle dikeyim. Ben bazen kısa yolları kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden siz komutu kullanıyormuş gibi bilin. Yani target world dediğimde komutta olduğumu algılarsınız zaten. Geliyorum. Buna da tıklıyorum. Tamamdır. Şimdi bakın ne diyorum? Şu hattı korumak istiyorum. Niye? Çünkü oradan da bir hattım var. Ama bu hattı da korumak istiyorum. Şimdi hala ben bunu buna dikemiyorum. O zaman ne yapacağım? Buradan devam eden bir poligon oluşturmam lazım. Ve şuraya segment bırakmam lazım. Bakın geliyorum şöyle. Shift'le uzattım. Şimdi birbirinin içine girdi. Korumam gereken hat buysa ne yapıyorum? Şuradan target world diyorum. Vertex alayım. Target world diyorum. Bunu geliyorum. Buna dikiyorum. Tamam. Şimdi burada bir hattı korumaya başladım. Tekrar alıyorum. Şöyle uzatıyorum. Target world diyorum. Ve buradaki hattı şöyle çekeyim de birbirine çok karışmasın. Şöyle. Şuradan alayım. Şurayı da taşıyayım. Düzeltmelerini zaten yapacağız. Target world dedim. Şuradaki hattı buraya geldim. Güzel. Tamam. Şimdi hattımı koruyarak devam ediyorum. Şurada biraz bozulmuş. Tamamdır. Shift'le çekiştirdim. Devam ediyorum. Şöyle çekiştiriyorum. Böyle çekiştiriyorum. Tamam. Şimdi vertex'i alıyorum. Buralara dikkat edin. Hala birleşmiş değil. Şunları az yukarı alalım. Tamam. Şu hattımı da koruyalım. Target world'imi aldım. Geldim bunu buna diktim. Buna da buna diktim. Ve bunu da buna dikiyorum. Tabii bu kısmı da şöyle, pardon, vertex'ime geliyorum. Şu kısmı da buraya. Tamamdır. Şimdi gelelim şöyle bir bakalım. Simetrimizi alalım. Turbo smooth'umuzu da bir açalım. Alt X yapalım. Bakın. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta, oluşan hatta herhangi bir poligonal sorun da yok. Modelde de bir sorun yok. Tab görünüşten de bakalım. Şimdi tamam. Hatta bir sorun yok. Ama dikkat ettiniz mi? Altta şimdi şu tombul dışarı doğru gidiyor. Zaten frontta da baktığınızda şu en arka kısmı. Daha oraya gelmedik. O arka kısma doğru da bunu biraz açıp ondan sonra döndürmem lazım ki tam tombulluğu alayım. Ya birebir görseli yakalamaya çalışmayın. Dediğim gibi Blueprint dosyaları da değil. Zaten Turbo Smooth attığınızda da hatlar yuvarlanıyor. Ona göre en son bir düzenleme yapacağız. Şimdi gelelim buraya. Bu detay önemli. Buradan geliyorum. Şöyle en alt kısmı alıyorum. Şu kısımları da seçiyorum. Ve şu tekerlek kısmını da şöyle seçiyorum. Çünkü dışarıda olan o tombul kısmın tekerleğin üst kısmı. Ama genel hatlarıyla da tabii dışarı çıkıp daha sonra dönüyor. Şu tombul kısmı şöyle alalım. Bir dakika bakalım orada başka bir şey mi aldık? Yok ha. Tamam orasıymış. Herhangi bir sorun yok. Evet. Tamam. Şimdi şu üst kısmın döneceğini bilelim. Şurada da biraz fazla çıktı. Niye öyle oldu? Tamam. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Burada da gözükmüyor. Tamamdır. Şurası keskin hattı zaten. Sorun yok. Tekrar gelelim. Şuradan bir bakalım. Front'a gelelim. Evet. Yani şu çıkıntılar bile
kendini burada zaten gösteriyor. Arkası döneceği için bu tombulluk tam böyle bitecekmiş gibi olacak arkadaşlar. Ona aldırış etmiyoruz. Tamam. Herhangi bir sorun görmedik ve devam ediyorum. Sadece şurada bir sorun var gibi. Evet. Aynen. Şura biraz fazla dışarı çıkmış. Biraz daha yumuşak hatlı geçiş yapalım. Tamam. Neyse. Bu ince detayları zaten en son işleyeceğiz. Ben gözüme takılanları yine size anlatarak burada düzeltiyorum. Tamamdır. Left görünüşe gelelim. Şimdilik şu üst kısmı da bir çekiştirelim. Şöyle biraz ayrı çekiştireyim. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapıyorum. Ve bunu da buraya bağlıyorum. Şimdi geldim. Koruyacağım hiza bakın şu arkaya giden kısım olduğu için şurayı yakalamaya çalışıyorum. Alt X yapalım. Şöyle bir target diyelim. Yine bir dikmeye devam edelim. Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Şimdi o kısma geleceğiz. Şimdi şurayı birazcık düzeltelim. Evet. Tamam. Şimdi gelelim. Bir turbosunu atalım. Şuraya da geçelim. Evet. Güzel. Şimdi modelimiz yavaş yavaş oluşuyor. Şimdi arkadaşlar şurayı birleştirmesi ve aynı zamanda şuraya dönmesi biraz sıkıntılı bir durum. Nasıl çözümleyeceğimize bakacağız şimdi. Bunu bilerek zaten yaparsanız herhangi bir sorun yok. Ama ben buradan direkt modeli uzatayım. Ondan sonra döndüreyim modu biraz sıkıntı oluyor. Şimdi arkadaşlar hatlar çıkıyor. Şurada bir sorun var mı ona bakıyorum. Üçgen poligon yok. Güzel. Tamamdır. Şu üstle şu kısmı birleştirelim. Çünkü bura önemli bir detay. Tap görünüşten de bakacağız buna. Ondan sonra da şu alttan arka kısmı denelim. Şimdi tap görünüşten bakın arkadaşlar. İlk yaptığımız modelde şurayı boş bırakmıştık. Neden? Bu aralığı koruyalım ki buradan da aşağı bu arka kısmı alt kısmına birleştirmek için. Şimdi left görünüşte tekrar gelin. Bakın biz onu üst görünüşten modellediğimiz için tabii şurası biraz aşağıda kalmış. O yüzden sürekli her görünüşü kontrol ediyoruz. Bu buraya gelecek. Bunu da biraz şöyle kaldıralım. Çok önemli değil. Şöyle alıyorum. Tamamdır. Bakın burada bu şu hattı korursa bizim için daha iyi. Neden? Çünkü orada oval dönen bir hat daha var. Güzel. Geliyorum şimdi eğitime. Şuradan uzatıyorum. Şu şekilde. Burada geliyorum. Buradan bu şekilde uzatıyorum. Şimdi şu köşede birleşecek ikisi. Vertex'i alıyorum. Target ver diyorum. Ve bunu buna dikiyorum. Şu şekilde. Ve geliyorum. Bunu da target ver. Bunu da buna dikiyorum. Şimdi bunu birleştirdim. Ama tap görünüşten bir kontrol ediyorum. Bakın çizim nereye gitmiş. Aslında şu köşe nereydi? Şurası. Şu ikisini seçtim. Ve bunu bu köşeye yaptım. Ve bunu da aldım. Bakın şu köşeye uzattım. Left görünüşe geliyorum. Buradan da ön ayarlarını yapıyorum. Şimdi turbo smuth'u açıyorum. Evet. Tamamdır. Şu hatta herhangi bir sorun görmüyorum. Şu yuvarlamaları arkadaşlar daha sonra zaten dediğim gibi tam köşeye gelecek şekilde düzelteceğiz. Tabii biz burada da ayarlamalarımızı yapalım. Şurayı ayarlamamışız. Buraya da değiniriz birazdan. Şimdi burayı şöyle bir uzatalım. Bakın. Bu şekilde. Sonra eğicimi alıyorum. Yine bir tap görünüşten kontrol edeyim. Herhangi bir sorun olmasın. Tamamdır. Shift ile eğicimi alıyorum. Şöyle kaldırıyorum. Vertex'imi aldım. Ve target dedim. Bunu buraya dikiyorum. Şunu da şöyle yapıyorum. Ve tekrar kontrol ediyorum. Güzel. Alt X diyorum. Bakıyorum. Tab görünüşten bakıyorum. Sorun yok. Left'ten bakıyorum. Sorun yok. Tamamdır.
Şimdi şu çizginin biraz daha yukarıda olması gerekiyor. Tamam. Evet. 6x diyorum. Şu hattımı da doğrulayayım. Şöyle. Şöyle. Bu o zaman gereken hattım şurası. Trosnotu bir açalım. Güzel. Tamam. Şu keskinlikleri dediğim gibi şu ince detayları işlediğimizde vereceğiz. Burası daha keskin bir şekilde ortaya çıkacak. Güzel. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan bakıyoruz ama şu tap görünüşten de dikkatli bakmamız lazım olaya. Şimdi şu kısım aynı zamanda şununla beraber dönüyor. Bu yüzeye doğru. Dikkat edelim. Şuraya da bir kontrol edin bakayım sorun var mı? Bakın şöyle. Evet. Şimdi bu yüzey iyice aldım. Tekrardan şöyle shift'le kopyaladım. Shift'le kopyaladım. Shift'le kopyaladım. Şimdi bu döngüyü burada verdim. Şimdi front'a bir geçeyim. Left'e tekrar geçeyim. Evet. Tamamdır. Left'e daha net gözüküyor. En çıkıntı noktası şurası. Tamam. Şimdi arkadaşlar artık yavaş yavaş arka kasaya, arka tampon bölümüne ve camın olduğu bölüme başlayacağız. Bunun için tabii ki bu görünüşümüze ihtiyaç olacak. Bunu birazcık öne çekiyorum. Daha net görelim hem de hatlar karışmasın diye. Şuradan back görüntüsüne geliyorum. Bakın aslında yukarıda indirdik ama yani hemen hemen güzel bir hizalama olmuş. Modelde sorun yok. Ben sadece şunları daha düz olmasını istiyorum. Şu üst hatları seçiyorum. Şunu da seçmeme gerek var mı? Yani içe doğru dönecek. Gerek yok. Şunu alayım. Left görünüşe geçeyim. Burada bir yerde bir şey mi seçili? Evet. Hemen şöyle indiriyorum. Şu alttakini seçmeyeceğim. Çünkü sadece üsttekiler. Şu eğimi yakalamak istiyorum. Eğim doğrultusunda bunu ayarlıyorum. Ve vertex'imi kapatıyorum. Bakıyorum. Evet bakın arka hatlarımda güzel bir şekilde çıkıyor. Şunu da düzleyeyim. Daha temiz gözüksün. Aynen. Tamamdır. Şimdiki. Güzel. Tools'uma tabii gelelim. Herhangi bir bozulma yok. Temiz bir model. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi burada burayı bir çözümlememiz lazım. Çünkü burada birden fazla hat var. Ve aynı yukarıdaki gibi döngümüz var. Dikkat edelim. Biz şurada hatırlayın. Zaten buraya kopyalamıştık. Sonra direkt çizmiştik. Ondan sonra direkt yukarıya doğru aynı katmanı yükseltmiştik. Tek tek bağlantılarını yapmıştık ondan sonra. Şimdi burada öyle bir şansımız yine yok. Bakın. Şuradan bir bağlantıları yine bir çıkartalım. Şimdi biz tabi çizerken orada da dikkat etmiştik. Ama burada bir bura diyelim. Şurası boşluk desek. Şurada bir tane daha var. En üstte bir tane daha var. Şimdi bunu nasıl çözümleyeceğiz? Mesela orada. Diyelim ki şu bağlantı burada kalsın. Hatta şöyle daha yakınlaştıralım. Çünkü buradan dönmeye başlasın. Düz bir şekilde devam edelim. Tamam şöyle yani. Daha çok sıfırına yaklaşalım. Düz. Tamam. Şimdi bu bağlantı burada kalsın. Bu da burada kalsın. Tamamdır. Diyelim ki bu da şu hizayı korusun. Şimdi bakın. Bir hiza almaya çalışıyoruz ama burada bir açık kaldı. Yani bunu karşılayacak bir eğit yok. Poligon yok. Şimdi bu modeli düzgün çıkartabilmek için poligonal mantığı çok iyi anlamamız lazım. Tabii biz burada temelden bir eğitim anlatmıyoruz. Poligonal mantığı, modelleme bildiğinizi varsayalım. Hiçbir önemi yok. Poligonal mantığı bilmediğiniz sürece bu tarz modellerde sıkıntı yaşarsınız. Yani biz eğitimlerimizde de hep söylüyoruz. Ben bütün dosyaları vereyim size. Buradaki bütün dosyaları da vereyim. Siz bunu yapın. Benim anlattığım gibi de yapın. Siz sadece bu arabayı modellemeyi öğrenirsiniz. Başka bir arabayı modelleyemezsiniz. Bu da ezber olur. O yüzden programın mantıksal altyapısı bizim için çok önemli. O altyapıyı öğrendikten sonra zaten
siz her modeli çizebiliyor olacaksınız. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bakıyoruz ki karşılayan bir model yok. Ne yapacağız? Hemen ona gelelim. Geldim. Şuradan şuraya dikiyorum. Bakın. Kontrol ediyorum. Açık bir yer kaldı mı? Yok. Tamamdır. Burada biz şu kısma buraya kapattıktan sonra ekstra bir koordinat atıyorum şöyle. Şu kısmın bir önemi yok. Çünkü karşılaması gereken bir hat yok. Benim için önemli olan kısım şurası. Ve bu kısım şuraya da bu kadar gitmiyor zaten. Şöyle düzleyelim. Burayı da şöyle alalım. Tamamdır. Şöyle çekiştirelim. Güzel. Burayı da çekiştirelim. Çekiştirelim. Aynen. Güzel. Şimdi burayı da düzledik. Şimdi geliyorum. Şu hizayı komple seçiyorum. Ve tab görünüşe geliyorum. Ne yapıyorum? Şu bombeyi burada da yakalamak istiyorum. Şu tekerleğin o çıkıntı kısmı arkadaşlar. Oraya çok takılmıyoruz. Geliyorum. Şöyle. Devam ediyorum. Böyle. Devam ediyorum. Şu şekilde. Ve devam ediyorum. Tamamdır. Şimdi left görünüşe geliyorum. Güzel. Tamamdır. Şimdi arkadaki biz hatların yapısını oluşturduk. Şöyle vertex'e geliyorum. Bakın. Burası nasıl gidiyor? Şöyle yukarıya doğru hafif. Bunu ayarlıyorum. Burada da şu şekilde tekerlikten sonra tamamdır. Burası nereye karşılıyor? Şöyle yukarı alıyorum. Şöyle şu şekilde. Tamamdır. Burası mesela alta doğru meyilli geliyor, görüyorsunuz. Şöyle şu şekilde ve bu şekilde. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki edge'leri bir alalım. Şimdi burası güzel. Tamam. Bu altta da herhangi bir sıkıntı yok. Ama bura ve şu üst kısım gördüğünüz gibi daha işte, yani şu farı yakalamam lazım benim. Şöyle geliyorum. Aslında hemen üst hiza ile alt hiza, bakın şurada bir, onları yakalıyorum. Yani şöyle yapabilirsiniz. Daha kolay olacak. Yani model için daha kolay olacak. Tab görünüşe geliyorum. Zaten şunda hiza 1. Madem öyle şöyle yakalayabilirsiniz. Alıyorum buradan Y yönünde. Şurada Synapse ile bunu yakalıyorum. Şöyle de yakalayabiliriz. Tamamdır. Bakıyorum başka yakalanması gereken şu far hizası. Burada alt kısmı yakalasak mesela daha doğru. Çünkü bakın şurası dışarı doğru çıkmış. Üçüncü boyutta istemedik. Tamamdır. Şimdi left görünüşe geliyorum. Bakın bu kısım burayı yakalamış. Yani şu kısımda düz iniyor. Yani alttakiler de aynı doğrultuda burayı hizalaması lazım. Şöyle alıyorum. Bakın. Şöyle bir vertex'i tutayım şu şekilde. Left görünüşe geçiyorum. Orada herhangi bir sorun oldu mu? Şunu yakalıyorum. Şunu yakalıyorum. Ve şunu yakalıyorum. Bu eğimle gidiyor. Şurayı hafif, pardon, biraz kaldırabilirim. Şurayı da biraz kaldırabilirim ki o eğimi koruyalım. Güzel, bakın. Arka hattım şu, yani en üst kısım oluştu. Tamamdır. Geri kalan kısımlara gelelim. Şimdi burada atladığımız bir detay gördüm ben mesela. Connect'im, bakın şurası da, şurası yani böyle hafif içeri girip burası da düz çıkıyor. Ondan sonrası ayrı bir detay. Yani baktığımıza göre şurada da bir segmente ihtiyacımız var. Bakın unuttuk varsayalım. Gözümüzden de kaçtı. Ne yapıyoruz? Şöyle seçimimi yapıyorum. Sağ tıklıyorum. Connect diyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Tamamdır. Bu yapımı koruyorum. Şurada herhangi bir işim yok. Tab görünüşe geliyorum. Birazcık şöyle içeriye öteliyorum. Left'e bakayım. Aynen, çok az daha öteliyorum.
Left'e geliyorum. Güzel. Hattımda herhangi bir sorun yok. Hatta şuraya biraz daha. Tamam. Evet. Şimdi şöyle bir kontrol edelim hattımızı. Bir turbo smooth atalım. Herhangi bir sorun var mı? Bakalım. Herhangi bir sorun gözükmüyor. 6x yapalım. Tamamdır. Şurası daha keskin. Burası böyle. Şunu az daha sadece şu kısım benim gözümde az daha dışarı çıkmalı. Çünkü turbo smooth'ta biraz yumuşuyor orası. Tabii onu ayarlayabiliriz. Ama az daha çıkmasında fayda var. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar siz hepiniz şu yorumu yapıyor olabilirsiniz. Burası mesela şuraya da az çıkartalım. Daha keskin hatlar. Bizim yaptıklarımız daha soft geçişler var. Şimdi bakın yani zaten görseli görüyorsunuz. Şurası keskin. Burası da keskinliyor. Burası da keskinliyor. Şimdi en sonda bunları ayarlayacağımızı söylüyorum. Çünkü bunları şu an ayarlarsak üzerinde müdahale etmek zor oluyor. Ama yine göstermek adına ufak siz de görün. Şura. Bir dakika en keskinliğine bakalım. Şurada 1 ve 2 keskin hatlar. Esas burada buralara da atacağız. Tamam. Yani hızlı göstermek adına şöyle bir göstereyim şimdilik. Buralarda yok. Buralar ayrı. Şu kısımlar ayrı. Tamamdır. Chamfer'ımı seçiyorum. Ve şimdi bakın turbo smooth atıyorum. F4. Bakın o keskin hattı artık burada alıyoruz. 6x diyorum. Artık arka kısım ne oldu? Aynı oradaki gibi keskinleşti. Mesela burası birazcık daha genişmiş. Onlara bakacağız zaten. Tamam. Ve şu köşe hatları da zaten ayarlayacağız. Böyle bozulmalar olmayacak. Tamam. Şimdilik geri alıyorum bu hattı. Doğrusu bu değil bu arada arkadaşlar. Tabii ki buraları keskinleştireceğiz. Görüyorsunuz. Az önce buralar bozuldu. Ben sadece size örnek vermek amaçlı gösterdim. Tamam. Şimdi tap görünüşe bir gelin. Bir simetrimizi alalım. Turbo smooth'umuzu bir açalım. Ve şöyle 6x yapalım. Modelimize bir bakalım. Güzel. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Şöyle back'ten de bakalım. Evet. Arka altlara da 6x yapalım. Bakayım şöyle. Tabii. Daha bizim hizamız şurası ama tabii arkada işleme detayları var. Herhangi bir sorun yok. Front'a bir geçelim. Ön görünüşe 6x yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şu simetri biraz daha tombul olması lazım. Yani biraz daha genişletmem lazım. Şöyle biraz daha genişletiyorum. En son şu tombul kısımlarını da ayarlarız zaten. Şöyle bakıyorum. Arka hattımda. Tamamdır. Şimdi kendi ana karkasını şu an bitirdik arkadaşlar. Tabii ki daha işlenecek yerleri var. Şu kapılarda detaylarımız var. Kapı kol kısımlarını o detayları açacağız. Karkasın üstünde olanları söylüyorum. Ön tampon detayları var. Bunlara değineceğiz. Ama genel hatları itibariyle bu kısmımızı bitirdik. Şimdilik bu dersi sonlandırıyorum. Bir sonraki derste ufak ufak detayları işlemeye başlayacağız. Bizi takipte kalın. Yeni derslerde görüşmek üzere arkadaşlar.